KERUF pen song throk klembarim atum aphan vo aso keron pon. Kechengsi apharman Karbi Ex Revolutionary United Forum mate KERUF pen bang 25 song throk klembarim atum aphan inut along jon 100 avo aso keron amei paman pon. Bangso asai Aru niphai kethom arni Diphu Manja tovar adung 5 Miles Poultry Farm along KERUF pen patirpi ponsi song throk klembarim bang 25 atum aphan 100 avo aso keron amei padopon. Karbi Ex Revolutionary United Forum mate KERUF klembang atum pen kemang bang 100 aphan inut along local avo aso 100 ron ponji aphan chesik pon. Laso ateng pensi first phase mate kechengsi apharman bang 25 aphan ron pon tanglo. Bangso keron pon amei along Karbi Anglong SP lapen District Veterinary Officer Mahanta chetongdunsi kemesen alamthe aputhak chethan chemum pon. Bangso avo aso keron pon lake song throk keja atum lapen klembang atum aphan isi avarsai kemelo. Athe bangso avo pangreng pen pathelo tangte jor pen isi ale doji pusi pachini pon. Kevangjilang arni tame non ason apor kimi ahut vo aso ron pon bom thulang puta pachini pon thu. Dak ke farm along kebi lang ke local avo, lapen itum rong rong kapangreng avo lo, lapen non itum keron bom lang ke Rainbow Rooster. Lapen local avo ason chinglit hoi, ingtang rak laso avo, alin ta do, lason avo abangsi pini itum ron ponlo. Kardom. Sir, la non nangtum kerap pen la kedeng, vo kepangreng lo lapen kaprek kaprek project keklem, government pen kopi, ko-an kerap si long ponlo? Non an ilitum labangso avo kapangreng chiklo jon throk kelelo jo, kedamtang November la suri hini ra, kosonlo, 23. Non 24 lo, lasi chiklo jon throk an itum labangso kapangreng aphan klemlo, lapen kaprek kaprek a-machine itum vanlo, kaprek kaprek avo tin itum vanlo, si labangso kapangreng along abang ke sorkar pen akerap pu nelitum, lason jonglor ke nelitum longlelang. Sorkar pen akerap puji pule pupe same Karbi Anglong a-SP akehai do, non Saikia akehai Karbi Anglong SP non dobom, alangli ahin pen akerap ba sorkar pen akerap pusi nelitum matha ponlo, alangli ahin pen akerap si nelitum labangso kerap pen non la vo kapangreng aphan abang ke klem pon bomlo. Lason thakthak si nelitum Kuligaon along tame sai katiki angdeng klemlo, phurui athe lapen thengthe, phurui ke pen bokbok la kadokave katiki tame nelitum klem pon bom, hadak la longni same Karbi Anglong SP pensi nangrapdun bomlo. Lapen asap asum nelitum Karbi Anglong Veterinary a-department do, labangso Veterinary department pen la vo kapangreng a-doctor atum aphan lapen hadak klembang atum aphan training nangkapapitoi lapen kaprek kaprek bidi sore nangkapapitoi labangso abang itum klem pon. Department la hini atum aphan itum aphan nangrapdunlo, lapen council aphan itum isi hini bidi sore kecho-an dam do, seta pini an ke itum council ahin pen nangkerapji aphan kamatha dolo mene si nelitum labangso angdeng abang ke akerap deng pon longlelang. Si non mat ke Karbi Anglong SP ahin pensi nelitum aphan akerap anta nangpi pon bom. Lasi lasi neli klem bomlo. Pini arni an ko-an mane ali kachetheklong ma tangka long? Keklem pen pini an ale do, lason abang itum ketheklong ke avelang, seta aketheklong ale abang ke lahenlo, nelitum dak kedo bang throk abangphu do. Nelitum alanglitum aphan chiklo jon suri throk si kipi, alanglitum aphan achiklo nongnam pidorchit lapen ladak vo kecho an adana nelitum namdorchit labang ke dolo. La-ansi non ba non abang ke klem unchotlang. Lapen ke-ongdung nelitum ladak kapangreng avo kejor puta klem kelang, asap aso pujor pensi ladak kedo bang throk abangphu atum nongnam kipi lapen dak vo an kenam lahai abangsi nelitum klem-i pon bomlo. Lapen ongdung kerap amei aphan sitame pu nane Guwahati kedam nang lapen pu nan isi hini amei along kedam pusitame ladak pensi nelitum chepador ponlo. 100 an aphan keronji aphansi aphrang ke itum selam-iklo, lapen bangso aphi asapso katora kedo ajoksi pini bang 25 abangphu aphan 100 avo aso itum pini ron ponlo. Labangso amei along SP Karbi Anglong lapen District Veterinary Officer Mohonto, alangtum banghini dak nangchetonglo labangso keron amei along, lasi labangso avo keron pen ajok, labangso ateng pen la kerontang abangphu atum mesen kalana lapen mesen lana pen mo bojar along hithi along atum jor pulote methang aphan ale pavang thekpo lapen methang ahem chelana imepo, labangso abang nelitum dengponlo. Lasi kevangjilang arni itum bang 100 aphan keron paphrangji aphan itum kachesik do. Pini bang 25 ronlo, lapen next adunthu nelitum bang 25 ronpo. Lason thaksi chiklo jonni aphi lote itum bang 101 abangphu aphan la 101 isi avo aso nelitum ronpon unpo. Labangso alam pini tame nelitum chethanlo, lapen pini tame nelitum chingvaiponlo, lapen keronpon jen kachesik dolo, lapen non pum 500 nelitum ladak machine longpilo, labangso non ruini aphi le nelitum bangso avo aso longpo, labangso aphisi nelitum bang 30 ba bang 25 abangphu kerap along kedo abangphu atum nelitum bangso ronponpo. Lasi labangso keronpon nelitum pini pen pangchenglo, lasi kevangjilang arni an ansose nelitum keronponji aphan bang 101 abangphu chokche tik an nelitum ronpo. La bang 101 chokdet te akaprek bang 101 keronponji aphan lapen labangso angdeng nelitum kerap klem abangphu atum aphan lapen kecherap abangphu atum aphan nelitum labang kelangponji aphan lapen avarsai kachipon aphan nelitum kerap ahin pen la song throk asong isi amei do, halabangso kerap asong, halabangso kerap asong ahin pensi nelitum bangso angdeng dengponlo. Lasi pini Karbi Anglong arat along lapen media abangphu ba jirpo atum athengno pen nelitum kapangdakpon lahenlo, kevangjilang arni nelitum la song throk klem abangphu atum lapen song throk along aphrang aphrang kachelang kerapdun abangphu atum an aphan si nelitum vo aso kapangreng avarsai kipiponji aphan nelitum kerap ahin pen kachesik do, lapen nelitum pangchengsi lake klemponponpo. Kardom. Karbi Anglong Labour Union KALU ahin pen Dima Hasao LT Company along kahumri dam. Karbi Anglong Labour Union KALU ahin pen Dima Hasao LT Company mate Lower Kopili Hydroelectric Project along kachongdatdun bang 18 arisomar atum aphan chiklo jon 3 jon 4 atangka payment pipedet pu alamthe kahumri dam. Halabangso a-company a-manager aphan chetongdamsi labangso atangka kopusonsi kapalongponjima, labangso aputhaksi chingvai chingsaipon. Lapen halabangso athikadar aphan nahok le do pusitame vansi kipiponji aphan manager pen chingvaipon. Lapen manager alang setame kacherapdunji aphansi lamchak chipidunlo. Lapen prapjin pen kapalongponji aphan lamchak chipidunlo. Alanglitum kaningjepon alamthe arju-ik senang. Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong. Nelitum la Labour Union West Karbi Anglong pen lo. Si ilitum akorte mate ilitum labour atum kam keklem pu laso amen kevang pen alanglitum kam keklem laso anam kelongle apotsi nelitum nangkahumri vanglo. Lasi nelitum West Karbi Anglong ladak Central Committee lapen nelitum la District Committee atum pensi nangkahumri vanglo. Lasi nelitum muhejong sitame alanglitum aphan ladak kam keklem labangso amini atum aphan si nelitum chingki chingvai denglo. Lasi alanglitum la kam kachoklem abangphu atum aphan anam pinangji pusi nelitum dak aphan pachini denglo. Lapen dak laso area along dak IC atum aphan sitame chingki chingvai denglo. Lasi labangso ateng pen jongsi ilitum akorte atum aphan kam keklem anam pen jongsi kipipe dokok pulote nelitum akaprek step sitame dengponpo. Lasi non kedamtang sitame alanglitum chehangbom sitame longle lason angthek si nelitum theklonglo. Lasi laso angthek ajoksi pini abang ladak nelitum kevang lapen kahumri nangchingvai abang vang nangkoklo. Jongsi alanglitum aphan pini pen ma penap pen sitame alanglitum aphan jongsi labangso angthek ateng pen alangtum kipiji aphan kamatha ave pulote nelitum abang alanglitum aphan sodak pen sitame akaprek asai nelitum kedengponji aphansi kachesik dolo. Alangli pilo ta nangthak ya? Alangli nangkethak abangke ladak kam keklem athikadar aphan chiripo pusi pulo lapen kepapiji aphansi alangtum kachesik dolo sitame alanglitum prapjin pen abangke ilitum a-labour atum aphan kipiji aphansi alangtum matha nangpo. Jongsi alanglitum pipedet pulote labangso akam keklem mate laso company abangke nelitum Labour Union pen sitame inghap pon nangkokpo. Athe nelitum a-right do je 1926 a-act along ketok atengsi nelitum ladak asai dengponji sitame official akam abangke karju pen isi isi step kedeng abang nelitum asai abang do apotsi arju nangkoklo lapen koson pen lapen kopi asai pen ma pu abangke nelitum a-report abang nelitum ta kenangsot apotsi menmen abangke nelitum step pen sitame alanglitum aphan jongsi prapjin pen pipe pulote labang nelitum kanghap pon asai tame itum labour union pen kedeng nangkokpo. Lasi industry pen chenglok, company pen chenglok ke la nelitum under lo. Nelitum labour union pen jongsi alanglitum alamthe arjuje pulote nelitum alanglitum aphan ajat asai tame deng pon nangkokpo. Pi adim lo dak ha? L&T. Adim L&T pusi pulo, nelitum pini first lo nelitum ladak. Bang an ariso ejang tu si ladak kelonglelo. Anam nelitum mo report kelong ateng pulote bang 18 an kedo pusi pu. Lasi alanglitum aphan nelitum longle tik abang ke nelitum dak cherapdunpo, jongsi longledet khangjang pulote akam ta ladak abang ke ington nangkok. Alangli chiklo jon kan mane kelongle. Nelitum mo karjulong ateng pulote chiklo jon thom keso-se lo pusi arjulong. Lasi kam keklem ateng pulote chiklo jon an kechok lapen irui irui ni kelongle abang kechok te achiklo chiklo si longle pulote ilitum kave pen keklem saite apotsi labang ke nongnam kelong nangpo. Non kevangji apor nelitum step ke-en ponji abang ke lalo, pini keklem, pini amatsi long, laso aphansi nelitum non kevangji apor abang en ponpo, lasi la company atum aphanta nelitum la non aphrang pen abang ke lahai aphansi nelitum kachingvai ponpo dopo. Athe non kedamtang ilitum Karbi Anglong lapen dak NC Hills, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen NC Hills sitame ilitum abang ke lahai asai abang kamatha ketongte apotsi lahai ta dokoklo. Lasi non kevangji abang ke nelitum un-an pen ke labangso kam keklem atum aphan kerai kom ponji abang ke itum step thekan pen itum kabor-i aphansi deng ponpo. Lasi bang 18 a-osomar atum dak labour akam choklemdunlo. Lasi alangtum kisuman aphan ke chiklo jon thom, kisuman aphan ke chiklo jon ni, kisuman aphan ke chiklo jon. Lasonsi alangtum kechoklemdun anam pipedetlo. Lasi nelitum aphan nangchethanlo, osomar atum labour atum nangthanlo. Baideo netum keklem la-anlo, amat poisa chelongle, pen netum thana ta damlo, thana ta report pidamlo, thana asor ta thangta nangklem pipe, lapen athikadar aphan ta netum phone chokol olo, phone ta number kethom thom ta switch off pulo, amat lasi so poisa netum kosonlo kachehang thekpo, amat lasi nangtum labour union tor nathu ahin pen nangrapdun tha pu alam si alangtum nangpusi netum pini dak L&T company along an kevang. Lapen jongsi alangtum konaso akhei atum, alangtum dak Karbi Anglong puno, Dima Hasao adim puno, alangtum konat apirthe pen ne dak kam keklem kevang, itum Karbi akhei, Karbi abongmar, emumar atum aphan laso nangkachinek pitekang pulote, kosonlo netum chelangdun din thekpo. Lasi netum putekanglo, thana ta vanglo, lapen thana asor ta nangpulo, netum nangsai pipo, amat hala dak Dhuburi along election non 7 tarik do pusi pu, lasi 7 tarik arni election la jutdet pen jongsi alangtum nepne pulo tangte netum abang ke belek atovar netum kangsai pon padokokpo, kebon pusita kangkir sita laso company along abang ke netum padoponkokpo. Thikadar amen chini? Thikadar amen abang ke neli ta chinidunde. Matro Miya pu chot an alo nangchethan. Lasi dak manager amen chini? Dak manager amen ta chini, neli ta vanglongle pinlang, puthe alangtum osomar atum ta nangchethan thekthe. Puthe na photo nangpaklanglo, a number nangpilo, la-anchotlo. Lasi non abang ke bang akhei atum Karbi osomar atum aphan pan an emethang apirthe along alangtum kevang pen keklem tekang, anam pitekang ke lason keklem tekang pulote kosonsi langdingpo. Lasi netum labour union pen abang ke netum prapjin pen kangsaidun padodunpo. Lasi pivek nangpo, longvek nangpo. Jongsi pipe pulote netum ke laso company ke bon chekpo. Antu pen lo. Ilitum keklem abang dak Ardering Thihoi lo mati. Ilitum non anta longle anlo ho, non hapta rui thom phli dolo, anta longle ke. Hala thikadar amen chini ma? Thikadar amen chini ho. Hafidul mane Roman mane bine. Rahman. La kopi company lo ke? Dak ma L&T. LT. Lapen nangtum ladak kam, labour akam do pu kosonlo chini ke? Neliphan ke, neli ke phone si dunrang. Exam judap pen ha, exam julo neli thom. Nangtum arong do thangla, tum dak hajira dunrong tangka dunlo, poisa lason pen dan de bon dolo ha, long phedi bon si dunlo tum ta. Ma phone dunji biya ha. Ke nangli dak local atum si lo ke di? Oh, local atum si lo. Lapen nangliphan arnisi abai nong ko-anlo nangpi ke? 500. Bang anlo? Nelitum bang anlo dak, bang 18, 18 do. Lapu-an ta longle dolo? Oh, longle, 1 toka longle si lo. Lapen lason nanglitum aphrang pen keklem atum ta mane kelongle son son dolang ma? Longle si lang mati ta. Papu nanglitum hadak dunlo mati di. Kopilo kachinidun? Nalo hadak ma? Hala company along. Company along kedun ke pulo. Nelitum anam pu, la chowkidar ma kajilo ha. Kajilo dak, solo, dak office along sir ingno dolang ha. Abang nangkechak abang, nangchak dak nangchak chelang ha. Son non arni dak paisa pi arni dak nangchak chelang ha. Solo, wim. Ya dak sir office ha, man dak main pune pine ha. Sir. Man ya ta chini po ha. Kana pine FIR pidam. Oh, FIR. Atum sita nang ripi po pu nang chak lo po. Oh, nang ripi po ya. যে মই ঠিকাদাৰক পইচাটো দি দিছোঁ, এতিয়া ঠিকাদাৰে এতিয়া আৰু লেবাৰক দিয়া নাই। এইটো মই আৰু পুলিচ থানাত মোৰ কেছ দিয়াই আছে। অ চি ছাৰৰ লগত মই কথা পাতিলোৱে। তাৰ যিমান বেংক ট্ৰেনজেকশ্যন হৈছে, তাক আমি বেংক ট্ৰেনজেকশ্যনত দিওঁতে আমাৰ কেছ পে'মেণ্ট নহয়। যোনখিনি বেংক ট্ৰেনজেকশ্যনত তাৰ পে'মেণ্ট হৈছে, আমি পে'মেণ্ট দিছোঁ নে নিদিছোঁ, সেইটো মইতো ছাৰক ক'লোৱেই যে কালিৰ ভিতৰত মই সেইটো থানাত মই জমা দি দিম। তেখেতে কৈছে, "অ, আপুনি সেইখিনি জমা দি দিব, তাৰপিছত মই ব্যৱস্থা ল'ম" বুলি কৈছে। এনেইতো কিমান দিন ভিতৰত দিব চেষ্টা কৰিছে? তো কালিৰ ভিতৰতে মই দিম, এইটো যোনটো বেংক, ঠিকাদাৰৰ নামটো কওক। হাফিজ। হাফিজ কি? হাফিজ আলী। আলী, হাফিজ আলী। হাফিজ আলী। আৰু আপোনাৰ? হাফিজ আলী আছিল না নাম? আপুনি আৰু ইয়াত কি? মেনেজাৰ। মেনেজাৰ। হাফিজ আলী ঘৰটো ক'ত আছে? ধুবুৰী। ধুবুৰী। অ, গোলাপগঞ্জ। অ, আপোনাৰ নামটো কি আছিল? মোৰ নাম দিলীপ মহন্ত। দিলীপ মহন্ত। আপোনাৰ ঘৰটো ক'ত? মোৰ তেজপুৰত। তেজপুৰত।